Ahanba maktada Salai Story Channel gi mahut sinjaduna Panthoi Mangang Mayambu taramna oksabaga loinana ikok no na khurumsari. Nasi su mayam gi damakta nungairaba Funga wari ama puduna lakchari. Wari asibu ibirakbana Abenao sanu. Mayam gi mafamda wari asi kudol tamzari. Mayam punna taminarasi. Julasing pamung da famduna wakal amatawi. Ngarang di kun thangnabadagi shan ama huduna Athouba da buduna mamal ga onarure. Ngasina karomda mo huba sa sige. Haish, sidi ta tombuga amukta tanarukige kanate. Somdana thadoi amadi tomcha masin mopado kaithel chatpagi mari tongnari. Ise ai chatpa ngamjari ko tanjai khoi. Ibunga kari ngamdabano ngamdaba yaroi. Horen kai digi sengna ikhoi chak chadawrige. Wakhando khallo. Namita siladi ise chak lame chak charasi hairani. Leilei di khangda khai. Phurak dringai dane kaithel kanaba mangthaw. Aduna nangi afabo ini ko. Tanja aduda mapa oiriba Julasing macha anigi manakta changla ami. Ipagi thadoi. Nasin no pa amuk kidongnare. Aikhoi tomsa se kaithel chalusi yadriba. Ado paba paisa khara piyo. Kaithel chatlingai sida mana masin khara yengake. Adoga nacha nupa siso khara hayo chatnaba. Haya tomba. Nangbu nasin haisi khara kok chatminaba yadro. Mathan chatbada pharak tadana tawrise. Ngai khone. Nama khaidi ude. Hagotribo ne moini palbo. Maga chatminaba tale paba. Mapana hangibadu khumdaba makhai anida marei tawnarei. Thadoi makha tarei. Tani nangdi chaba tangni nangna tandaba natra. Hai, chataba yaroi. Chalo. Pungja si thengjala abani. Se. Ibema, nangi seldu sida lere. Si hairaga thadoida seldu pi. Thadoi su phat lauduna. Mawpagi khut chingduna kaithal tamna chatki. Julasing masa anina chakhi bado haifet yinglamlaga. Tombagi manak tamna lai. Tomba su Julasing sangakpa ubada. Idaw Julasing, nang laibra. Sida famsi ito. Ngasidi karomda amuk saseba. Julasing panthadana khumai. Adu nini, ai su itaw ga tanage na laise. Adu ngasidi awang lomdo inisalasi. Hoi itaw, adu na parani. Adu di horen na mitasalakbaga nang ay kweda law itaw. Nataw song chat na batawraki. Hagani itaw, suway na laki. Wahay da taraga Julasing su jatkre somdana kaithil panglakliba machin mopado. Maray yetna duna chali thadoi na. Angang na anamado ang kalido kay ginoba. Sa sedi patlak pa yadraba. Nupi ka chatmin na batal lekhoy. Kay gitaliba nang dia. Natuga sa pa oiradi naning tanggat kay chen kini niya. Adu di chile nang tap na lahoro. Kay thil da ngay ramage. Si hai tuna masien na pay riba sel do lak tuna. Kay thil tam na chen ki. Thadoi na saw do na say hawi. He koksak pa angang. Nang. Hanagay ngam da kay chen kini. Masigi papi masasi diba. Tanja adada thadoi bangau zaba jingkai. Napido gi manakta sanglaktuna. Thamoi gi thadoi. Kaidoromino nangbu lambi sida. Adusunda thanda. Namita sila kansida. Mangonda kauriba mi se kanano yenglubada. Mana khwaidi hainadaba mido oirami. Thadoi kitang paithoktuna. Ithanda nate mi yauri. Kana yauriba. Aidi udena. Nang nanakta leise ay khaknida. Ahilak pasida ikaidana haijliro. Yam kharakano ta singkai. Khoidaw sawri kansida ne yam hawrakano. Singkai usitaba maongda. Nangna sawraga kidawgi haino. Wang chawkhraba ise nangi nungsiraba khut masaduna. Nang ta singkai aigi thabakta sek thagi hairoba. Adumaina de tarukanu ha. Thamoi se mathung marang hawkini phajin bangam moyeba. Aigi thamoi se lam hela adi nang kuina leisa phangjeroi. Thadoi amuke hena sawgalaktuna. Kai sage nang oxinai no. Ai se nangi namita kai oina uge. Natraga nei se nupina na usitiro ha. He nupi masa. Kholwang na gumsida. Nangi afa boyroi. Nungsibagi adu laknabani. Napa huran bagi masa nangbu pambigadaba manbro. Ina kun krabasing kayina.
nang ina khulaga kaidaurage nang gumnasu aigi pada huran bakaina nang he yamna thongna farkan nang nupini huran ba haibni ai khangna khangba natina napa huran le haisi mayam khangna bo famni sida kai son ngai wege ining thogi na kong yaukrabadi noigi imung manung nungai bo oiroi shamna hairabada aise ning thogi asan bane thadoi onsin na batalladuna hando aisake ahal naman singna warak watpa masananga wari sanagadaba thadoi nati ai si haidina thadoi satpa hawi khanghaude thadoi gi khut adu ta paiduna chingai ima he thado habane nang nai gi khuse thado trabadi khunse ta na ba lawgani thado hingcha ba nang thado roi lawrage ho kana lege huran ba phare lawla naning tam khaila kanam tan nang kan bir habasidi nang khangjo aduna lem na pakhang ai gi sangai da chasila si haiduna chingi khanghaude mi amana chingkhai gi tonglom dagi thabak mapa chana kawkhi chingkhai uptuna tai mamsilak banga kawra iba midu kanano haiba chingkhai ude upingai aduda makokta amuk safukana kawshili kawrak liba nupaduna amuk su hairei maupa yamai chawk chawna leningai da ichegi matuna ma sopa yarai aduga simasu khangjo maupai lei khai ichebu phatna ba torpa mido tomchana lemna tharoi thadoi pakhatuna ibunga chalasilo yim dalase tomchana napadu hanjin kawsili maupabu amuk chingthorakle aduga moi sangai tamna chali ba machin maupa anida ngahakti tumin leinei thadoi na wa hodorei isegi ibunga nangla amdraba ise ngasi kai oini haiba ngamde ipana matang chana lakpase nachi am harawi ise kem khaluranu se matung ise bu thamamaga ai salaroi chi haiduna tumin amuk leinei masina tumin laikhiba dada ise kenom haibiura hayo ibunga adubro ining thobege jandragi natum popi rajkumari da manai masel mayamga kaithenda lahawe yam phajani bo ai ma ubada nga urga hale he masi ngang si yengune adugumba wa do haigano ningthaugi manadi phaklangla thile habado nang khangde boije nupado ipang pangna khumdorakpani thadoina thamsa nang to hauro yom yore thongalamo hendokhini ani do mari aruibida yetna duna changkhri somda tomba amadi chulasing huran balaklami mi lektaba tanja yengduna ani dogi ngamjaba pot kharadi lawrakle tomba wari saba hori ida aidi masigi thabakse tawningba phoroktreda e koidawrge sida aigi loina bina yam ngange yera ida nang shoba nupi ama khakta laknaba ngamdrabro natawdi nupi nipani ko loinari she wakhalta mainamdo ai parke piro hoini adusu sumini hoida huran basuk nungairi sibu toksei haibra to oide hai adoida sagol toningdro toningini da kadai digi tongdoino adudi ningthaugi konungdagi lawsiro sulasingi wada tomba ngihak tarang chali aduga ha kari baita ining thobai ga chandrana panba leipak amasu oiriba ikhoina tawduidubu chungadrani da ningthau konungdai sagol huran ba haibasi laina di thokloise adugi oinadi thoina khalunuida nataw yaurishidi chatpasi yani yaroi hoida sagol huran basimadi nataw tomba ai leija horage itaudi mi sumbagi laiwa haibanina mai pakanida mangol so yoida itawna yadramina ithanda chapataridana wari sana lakpana mayamna so hainaba Heibong kai tongbi hairiba mafamdo yaukhiba khangaude tanja aduda chulasingna pairiba mainamdo laktuna muthatkre mathaktagi nganga ami anido ngai tongba kiduna ida sidi mayamna hainabadune amam sida kaimta su udre tarak mainam amu paijabadu muthatpikre tumil leyuni daw nangbo kai oknaraga nangna wa chabing ngangi du kaigino wa ngangana ai wari sanake ha kai ga wari sanadeba ida ai kiba yadreda kamla ka sini anja sida mapan su thok chillene
matang chakidre he nangsu ngakang di tumi leyu kedawgi taw nangbo ahawba makhonda amuka sungangai chula singna magi ahaiba mahai ama sonduna wa hanga ami kaida su makhada songdaratuna ani dugi lambi thatkhre chula singna nang aikhoi ani da kai pamano hayu chingnaba leitana ahanba hangbada khumakhide chula singna ani ahumlak hangbada asawba amaga loinana khumai aina mi kaya kaya chakre adasu samna saba nate aina wahang amam hanglaga paukhum piba ngamdaba matamda mi adubu machet chetuna chabane adubu ai noi ani dari asok apan nang haningde aduna nakhoi ani dasu wahang ama hangani sigi paukhong si phongba ngamlabadi noi ani bu aina thadokani Julasing akiba machet ama phaw yaudana nangi wahang du hang phong na ba sem sare aikhoi kaigi kanglupta wa ngang bang ngamli ba si ai khak ngai re ai si khiwa dai dei marol thokpa sa amata leiraroi si haina haibong kai dong bidu sawba helei ngang ba sulepte aikhoi gi kanglup mutli ba si miyoi bana khoi na sadan balak paduna maram oiraga manghan khiba ngaktane sadalu haina yathang taw thariba mido aina halani matang chaba ngai ribane yare nakhoi ani ai pakhong pidrabaso chalo aina hat kadaba mido de hatlakanda thamoi cha unoi sha ama oirabasu ai khoi su thawai pale mi ama shiba matamda noina chakliba mai chaktu ai khoi gi kai kanglup shiba kanda su mai chak phawi si haiduna masagi makol tamna chatkre tomba nungaitana oh miyoi bai khoi si kaya da minung si khangnadriba mana kai oijarabasu moi bu singna de khangbagira ai khoi ani bu thado amiba magi wahaido thamoi soi ai amuktang kapthok nangi dubu kapiro noira ai su nungai deba phongdoi ni kaino yare he taning di paktabna lore chaslo si haiduna anida mayumai kai pangki namit sima haukhre nong madagi nini dagi humni haukhre ningthaugi konungdani sagol sangba manai masel singdu moi kunmuksui sulasing thenglakpa pungja ngairi konongda lakduna manung sangdabida leirabani matamna sum thenglakpana kononggi mi singdu anambana tumnakhre ahing matam oisilakpana isiksi misik mirau khulta khidre mi tumnakhre hairasu loina tumbadi nate manai masel khaidi magi thabak tawduna leinari Julasing matanga silauduna magi laiwa sizinaduna ningthaugi manai singdu lepna mangmangkhre nupa adu sagol leiriba maigai tamna sangsilei sagol sang adudagi ama lauduna mayum tamna chatkre mathangi namini ningthau baya chandra ngasidi yahau khra thengi ngarang laiwana sumamba manai singdu nongalakpasida mathang hawalei manai sagol senaba amana sagolgi machinjak puduna sangda sanglei mathang machinjak bijai pareng thamiba mayamgi marakta ama hangbadu uduna sangsinduna yengi thauri thatkhibagi leirambadu ure thauri tatkibagi leirambadu ure manaidu ningthaugi manaktamna chenki ningthau manak yauduna iningthau pakhana sor honbai hondabai tawraga korakpani ningthau su tapna hangi kaidobu yaure nangna adu pakhana cheleibade hayu tasi iningthau nanai nangasi sagol sangda sagolgi machinjak pijaba changlubada sagol ama thori kaktuna pukhibagi khudam lehawi ningthau sagulakte tapna adum khumai ngarang aisu ahing thenga phau tumbanate kamaya tawri bajana phare huran bani pado hauzuma konung karakna ba haiko si haiduna manai singda yathang taw thaki wakhalda su khalhawi huran bamido kaya da hai singna huran kribano ningthau agi konungdagi fau sagol huran bangamaba kaya da thauna phakraba minone isa maksu ngarang
pungja ama phau tumba nate. Ngai haki matong manai masel singna chula sing konungda puduna la ami manai amana ining thau sagol hukhiba midu sita leijare. Ning thau chula sing bu kupna yengi napa danon thaduna lei chula sing humang anapi kangi. Ning thau na kari sairak piraka doino khanbada ngai hak tumina yenglam laga wanga ngai namai no khalum hasoi kari ming ko ba chula sing mamai tapna no khatuna khumlei ining thau nanai gi iming di chula sing ko si ining thau nanai bu kari sairak pibi gadaba pibiro isana yazare. Ning thau wa khumba taude ngai hak tumina leiramaga nokthorei kari gi sairak pigani aigi inai isel mayam thadokduna konung sibu sanghalibani masida kana amata khangan batawdana nangna pot loba ngamlibasi aidi harauribani ne. Ning thawaina nangi mana oina sana khaw ama pirabani se loksilo. Chula sing humang kanglambadu khara phare sor asangba ama hondoktuna mamon tawzarei. Tanja aduda Heibong kai tongbi hairiba kaido ning thong manak tamna chadogi sinsilei. Konung aduda leiriba manai singduna thali kai masu akiba leitana ning thau sitabu hatlabadi haiduna mabu thaliba mi singdu amamamta haidat hatba haurei. Khudakta ning thongna mana ama lauthoki kai asibu hatpa ngamba mida sana khawjaw kun pigani kai adu manai sing hatpa loiduna ning thau tamna sinsilei. Lak togi songsilaktuna ning thau adu namkhre. Chula singna soire khanduna ning thau gi mathakta leiriba kaidu safuka na kauduna mago oina lanthengnakhre. Ning thau hak siram dogu samna da lila kaya da kankhra na pa ma jano yengune kai sibu mathandaga thengnakhre. Somda chula sing magi angamba pangal puthokduna kaiduga kanna thengnari kai saduna lakjaba sum heli. Chula sing kaiduna makhada namsili napa ada pangal puthokduna masa kannaba khotnajai. Tanja aduda ningthau masamakna ngamboi ngamdaboi ta Athouba ama chula singda pisilaklami. Chula singsu yamna wana khotnaduna ta adu lami phangladuna kai gi saramda safukkanna thinki. Matang aduda kai ado tumina leikhre. Chula singna kai adu masagi mathaktagi inthokre aduga sor chauna honduna lei. Chula singna mai pakpa ubada kumhai yenglamba mayamdo harauba phongdori. Ning thauna chula singbu magi asanba manaini haina mayamgi mamangda lauthokre. Chula singsu sana khawjaw kunmathoi phangduna halaki. Ning thaugi konongda thaudo asi thokpa oibana mayam sinba thungna khangki. Chahi amagi matungni chula singi loinabi mayamgi nupi ahan oiriba ibeton masanaba khara pharaduna imungi thaba ingkhang loisinba hawi. Tanja aduda thadoi sumi kap tholaktuna mangonda tholaklami. Mamana thabak tawduna leirambaduda thadoi pakhachaduna ima nasangam sungamdana kari thabak tawrino nasa hawdok pirakpa yadro ima. Ibeton su khumlei imagi thadoi ima naba pharasidi sidaidi isawa halaroida nama taretna nokhedana leiraga aina naraga leibado talleda ibema. Thadoi mamagi wahaiduda noksei ima yarese sidaidi ima su naba pharabanina nasa yamna haraure ima. Imagi thadoi nang pababu ngarang kayam thengna halake aikhoi lekai gi ta tombado aduga punbane kayam thengna halake haibadi nasa khangjaudri ima. Nama tariti hawatna khrabo imungi thabak loisinba mali ima. Ai kaadagi tholakpanina manungdi sangamdri ima. Phare nasa singdok zawra zalo nangsu nangna zangbada sumsise khara paisinko imasu kaithel amukta karuge. Thadoi su mamana haibagi matung inna sumsitu khutta paiduna pusinkre. Ibeton mayam chanaba cheng insang napi leiba kaithel maikei pangkre. Ngai haki matung chula singsu hogolei mit singakpada nupi taret na yomduna leirami. Nupi ama watpadada hanglei naje handi kadaida leikre hawatibra mabo naba phajibra ni mabo noiga toina wari sanabasu phangdi tawribase. Moi punna khumlei isedi kaithel maigai pangki ngahak leiradi hala ani. Amana amuk hairei
Haksang sengdokpiyuro. Chana thaknaba semjaramagi. Aikhoi taretna. Isi ahan halakpa ngaiba oina. Si haiduna thoki Chulasing hawatuna. Haksang sengdokpa sangki. Ngai haki matung loiraduna Chulasing Sakhumda changa ami. Nupi amana. Sida phambiro. Chana ba puthokjaragi. Nupi amana sem khoglei. Amana cha puthorei. Amana asapot puthorei. Chulasing do. Nupi amana amuk. Cha inbi. Amana amuk sem ili. Chulasing bu muna muna duna seba tawi. Thadoi mit nara duna sonjei. Pela bani thadoi aidi. Nungti suguma mayam se. Imit sida atum uhan bira bani do. Ipa se chabam ga mata khangre. Moi mayam namuna bada. Somda ibeton su khala ami lamsang satlu bagi wa baga. Moina taramiba phibam mayam do ubada sauduna. Pura iba potu makhon thokna thadaduna. Nupi taret ki manakta changlakduna. Khupak amam seset thajanki. Chulasing nupi ahana tawribadu nganglakduna hairei. Ibeton, nangna tawrisi kaino? Ha? Ai ama isawg sawna laribasi nangbu udabro? Ibeton su khumlei. Uba udaba haibadi karino? Ai ama laina nangna tawrisi di chumbra. Nangna tawrisi aigi mangda lenariba natra. Kaino nangna haido? Iyomsida aina ahanba oina lakhibani. Isa nupi amaga, nupa amaga, po aba matung, nupi taret amag purakhibani. Maduda, aina kayam sa amgani. Hoy, pura e phare. Chaminaba, thakminaba. Aigi leizaba phiron yena duna semin chaminabadi ai ngamgani. Aduga, aigi khwaidagi maru oiriba posak nangbudi saruk yenthokpa ngamloye. Kanagi thamoina bu pendoino nangsu khallaga yengo. Nupado maran leirabanina tamina adumak lei. Ngahak leiraga hairei. Ibeton. Ai nangi na phamda mai thire. Ai na khantha hodabadagi ngasi thokhaidaba thodok thokre. Nang aibu amukta ngapiyo. Ibeton khumba taude nakandagi tomsana phaizilei. Ho palem aikhoi paabase ngakpi khro kaino. Soi khraba posida halo su yaroi. Haujikti line thousand biduna sel super hele. Ngasi khak cheng loi khibagi imana kaithel karure. Yare saunarano. Adui sarupadi nungsina na leminarse. Aikhoi se ibane bukta haujikani tandana khanadre. Natra sarang. Si haiduna masede khanaba hauramaga chenkri. Thadoi su mawpabu tanaduna manakana leithali. Masa anigi mataududa mama taret amadi Chulasing punna noi. Ibeton su awaba pumnama kauthokduna mapuroiba pungakpire haibagum mayam noiba aduda masu yoksinduna punna nokminaduna nungsi sanana panki